Ca'-oca' bânnè. Bulâ bâdâ è bârâ'na ngèn-bungèn, Nyonya Isut, tilaganè Ayah Sugiono, Mama Sugiono. Sip, ya. Ente kok tao, Tika? Sapa nèko, yu? Sapa nèko? Bapakna Gani. Sè seppo. Oh, sè seppo dâri Gani. Bapak Risa nyamana. Pak Risa. Napè, Kak? Nyo'ona jhughân mo sastro sè Janoko. Bulâ kerrong katika, Kak. Anyo'ona sambhungan entu apojhi ki Idris. Nèko sè seppo noro' bungana suro. Pangapora kaulâ, pangapora. Si Janoko. Kaulâ èkoca' bhisan dâri ngèn-bungèn. Ambura. Ambura. Jambu. Ayana Ririn nèka sataretanan sareng Gani. Alam, jhâ' kaulâ bhisan bâdâ è Buster Alam, Pak Carik Sate. Sè sataretanan padâ apolong Gani. Pangapora kaulâ, pangapora, mangkèn alongghuwân. Ka emma sirina si Raja Pedis lan jhâlânanna bhisan kaulâ. Dir. Sè sabisana pon ajhejjhâr. Samangkèn pon padâ jembhâr Gani. Pepaya, mangga, pisang, jambu, iyo, Jamal. Pak Kalebun Hari. Nyonya Isun, bilâ Mas Noto tantos niyat. Nèko Hari. Sadulur labân Suji Gunung. Saloy, Bro. Mas Noto. Agèsè' kana. Ampon ngèrèng. Mas Noto, Mas Noto. Mas Noto Raja Bonsai. Haji Mustari, bos kelapa muda. Bos bonsai. Bapak Suritna. Neng Rotorok, bos bonsai. Yo, yo. Dari sorang. Bos Panggung Janoko. Saro salènè kalambhi sè mèra, marghâ sè biru, ca'na Indah Family, èangghuy lagghuna. Goyang masola. Nèko kènè' apa ngapora Sujipno? Bilâ apolong sè sabisan dâri ngèn-bungèn. Andi' karja Sujipno tadâ' rogina. Husnia. Raja Bonsai, Mas Noto. Kaator nèka ajukan kabisan Sujipno Husnia. Nèka ghâni isun ta' andi' nèbâlâ ngampong sè ènto kalangkong bibisa. Dâri Mas Noto Raja Bonsai bânnè ghun ollè bulâ 10.000, tapè pon para' 100.000. Ètambâi labân ayana Sodik, Suna majhâdhi'na Suji penno. Langkong mator sakalangkong padâ. Ora bisa èket, yuk, tong-tongan. Ramo. Bhusèr Alam, sè akarjâ, tong-tongan kalè Suji. Tangghâl 40. Bulân 10. Nèka Suji penno. Sè nonton cè' bhungana Gani. Marghâ bân bhisanna bân dhika bân sè sabhâlâ èpasamporna. Pokok dhika Ramo abâ' Bapak Suripna. Nadhilâ dâpa' tangghâl 7 bulân 10 bulâ jhughân ngabâlâ ka bhisanna. Ca'na bulâ pon ta' mèlowa. Nyatana nèko salaghi' bânnya'. Mama. Èdhâ-pèndhâ karang nangka bâdâ karjâ. Sè sabhâlâ cè' kompakka. Cè' kompakka. Maèl, kalèbun Ari, nèko Maman sè dâri Gadis. Sè dâri Bungin kompak. Heri, Ira Heri satarètan. Pak, kalèbun Ari. Jur-pojhuran sè ngorobhâ, 100, 100. Bungin, anèka nyeppoè bhisan, nyeppoè bhisan. Lebbi pabâli, korang sè mènta, yu. Mo Sastro sè Janoko. Tadâ' endâ' è sabâ' arapa, yu? Heri sè satarètan bân Sujipno. Nèka Gani labân Isut. Aya Sugiono, Mama Sugiono. Ca'na Gani ta' andi' bâlât. Anèko korang tarètan ngamponga bulâ kabhisan è dinto. Kompak, kompak. Sakalangkong, sakalangkong, Cimos Tari. Bos, Kelopo Cengkir. Musastro. Sisi Rekod. Nèka bâdâ 45, Wa' Cahaya Family. Lamidan. Bukan kaulâ. Adâ' Musastro sè Janoko. Ca'na nèko ma' sè Janoko, sapora bulâ, sapora. Nèko Ka' Mu'in. Abu Salim. Serina Buser Alam. Nèka bâdâ è panggung. Adhu, ta' langkong, Pak, kalèbun Heri ngen bungin. Adhu, ngèrèng sapora'aghi kaulâ. Kong-langkong dâri Musastro Janoko. Santri. Sapora'aghi. Sakarja tondhut. Panggung sè anyar. Anèka, laju sè anyar kita marè. Santri Buser Alam. Dila Eri satarètan labân Suci. Si rambut panjang. Karowa bâdâ Pak kalèbun Sahruji. Pak Suritna. Nèko majukan Jakfar nèko bâdâ Ari Panji. Edi Buser Alam Pak Budi. Dan Satik Pak kalèbun Heri bungin-bungin. Mon padâ bâdâ sudi. Mara jhâ' tor-bentor sambi, yâ, tor-bentor, yâ. Nèko bâri' pon mara ngèrèm. Bilâ bâri' andi' akarjâ. Iyâ. Karjâ. Nèko Satri Buser Alam. Adhu, Ibu salèkor akarjâ. Akarjâ, Satri. Èntang ghellâ' kaloppaèn. Memori penuh. Wa' pottrana ajhâr-jhâjhâr, Cahaya Family. Ajhâjhâr cè' rokona. Andi' karjâ tadâ' rogina, Sujipno. Tarètan Gani. Osmiya. Ta' andi' tarètan. Maju, nyalè. Ngamponga ma' kampongan, ma' kalèbun arè. Rito. Mas Rito sè dâri Toding. Kita goyang lagi, bro. Samangkèn ponapa dhâbuna? Anteppaghi tarètanna Sujipno. Sudihal. Anteppaghi tarètanna. Ye. Ye. Satarètanan nèka dâri ngèn-bungèn padâ bânnya'. Padâ bânnya' soro. Ta' ngèdhing. Tantona kacang Cina padâ enga', padâ enga'. Sujipno labân Gani apisan sabhâlâ'ân ta' kèra anèlaè kabâdâ'ân. Sanonto pon bhunga ngabâs ana' sè duwâ'ân. Rokon la. Nyo'ona pamojhi sè kaduwâ ter ta' apencarana Sujipno. Jhughân kaulâ, maskè kaulâ ngamponga lèbât Gani. Sapora'aghi dâ' Sujipno kaulâ bânnè ta' èsto, ta' bisa akompol kaulâ mangkat bâri' pon. Sè ajâgâ pon. Nèka bâdâ tarètan Sahramo. Grup besar alam andi' karya. Tangghâl 7 bulân 10. Adhu sènga' èdhi ponapa salam mabulâ. Bulâ maskè sè bâdâ è Jakarta, buru mangkat bâdâ karana ta' èsto bulâ mangkat laporana. Bilâ dâpa' ka bâktona, Sahramo jhughân pabhunga'aghi. Kang-langkong bi' kanca Buser Alam. Pangèranna Selon, Sukrajila Sot. Matoro' Sujipno ana' kaulâ jhâ' anggep kottha mantona ca'na ghâni. Nèka sanonto pon nyombhâng kabhunga'an. Rowa bâdâ Mamat Buser Alam. Jhughân Amse Buser Alam. Akarya. Taon dâteng. Sahramo taon sakarang. Jhughân bâdâ Isna bâdâ dimma. Sadri. Sadri. Daya ghâllu. Arwa Sujipno sè akarja. Iyâ. Sè sapisan tanto Ka' Gani. Iyâ, Gani. Ka' Gani. Awak Mamat jhughân akarja. Ipa sè goyang. Taon 2021 taon dâteng. Betul. Bulân 9 tangghâl 30. Sip. Betul. Tangghâl 30. Asaloy. Pakalebut arè padâ ngèrèng, pacarèk salèng. Padâ bi' namen kabbhi salagghu ya ollèna la. Kompak. Bisanna mabhunga satarètananna padâ kompak, padâ kompak. Nèko rapi'i, pona padâ ngèrèng. Ca'na kabhâr andi' akarja, rapi'i. Sè andi' hajat mandhâr tekka'a, sè mara akarja mandhâr sehat. Persatuan puter alam. Andi' niat. Anip ngin bungin. Mon ta' èpambu kadâ' tekka'a bâdâ 200 mennit, ta' kèra pegghâ', ya. Sorry. Nyarèya ka nomer pertama. Sorry. Maaf kaulâ saporana. Saèngghâna tamoy ta' apangghi sareng Sujipno. Sorry. Enawati ketoron iyane. Sorry, wa entara ka Taman Indah. Sorry, Sujipno saporana. Sorry. Saèngghâna ta' amangghi lagu. Ngatorè selamat datang jhughân arang-arang. Sorry. Taman Indah du alè' maddhâ entarè. Inggih punika jhughân. Sorry. Jomes, Jomes Sakti. Arowa tanto nomer siji. Kong Taman Indah, sè ator. Sorry. Alè' bulâ maddhâ entarè. Sorry. Iya. Asarè maddhâ, asarè maddhâ dhika dâ' Taman Indah apa ngapora. Iya. Tanggal awal, ya, bulan 10 tanggal 5. Dhika atas nama Sah Yono Sakarjo. Di Istana Group Taman Indah. Sah Yono. Tantona bersama sang komandan Saudara Partoyo. Oh, bulan berapa, Bu? Opo panang tanggal ini? Ayo, tong-tongan, yuk. Oh, ma' bulâ ta' tao. Puspawarno seka ato. Nyatore ma', nyatore. Medhâ ambâ' suro, medhâ keju. Taman Indah, anèko pon along, medhâ suro. Taman Indah madhâ jajunge. Iyâ, Taman Indah. Anèko ma' sè nang tengnga, bân bulâ madhâ temmonè, èkaènga' molaè sabâna. Taman Indah, Partoyo. Minawati. Puspawarno pajhât alos. Na'-kana' pas ngèbâ mic, pas sè nèntèng orèng apènter suro. Molaè sabbhân sè èentos, marghâ bulâ ta' kowat nèsor. Bâdâ somar nyabâkan tèmor. Sè neggu' maddhâ' pas candhek, maddhâ' pas candhek. Heeh, sih alos, ko'. Mon bârâni maddhâ' nyander. Sip. Adhu, dhika ma' ta' nyander. Bandi. Ma' pèra' sè ngala' bhândhâ. Lah, sip, kangkong. Anèka èpongghâ'â sareng. Ghânèka terro èghânteng. Minawati. Dhika sè nyeppowè grup ker-pekeran Sera Tèmor Beluko. Juga hadir bersama Teras Muda, Mas Dali Pabrasan Kota Sumenep. Sama grup Taman Indah, Kak Partoyo, Rusdi. Ker-pekeran mon ta' atemmo apa apel 16. Salam juga. Kau untuk ker-pèkèran, ya. Kalau kemarin lusa ketemu di Bebelen, sekarang di Busur Alam, ya. Bersama ker-pèkèran. Ngator selamat kalonggu. Hadirmu bagai mimpi, bagaikan mimpi. Oh, oh. Akèsè', Bro. Bersama Duta Manika. Iya, iya. Goyang, Hori. Hori. Bâdâ nèndâri. Mabâliyâ tompangan. Hei. Iya, iya. Kak Maninda, Kak Partono. Heeh, bâdâ Bandi. Oh, iya. Asik, asik, asik. Sè sabbhân malemma, enga' dâ' robâna. Robâna. Pèkkèran ngalamun, akatonna polong, aghâbây atè kerrang asèsè. Agur jâgâ. Sugi. Partoy. Saèbu arebbhân. Aman. Hadir. Sanonto ponèlang. Mula pon ta' tekka. Odi' kalabân dhika. Sè sajheng-lanjhengnga. Atipung juga hadir, nggih. Pimpinan Saudara Rizkito, ampon alongghu. Aryono, Bapak Heri Pur, ya. Kene kok kancane do, Jo. Hei. Dhika segghut. Pak Heri Pur, jumpa lagi. Ya. Katon dâlem mimpi, akaton bulâ senneng rasana dâlem atè. Aya' kalong. Heeh. Talangkong lèbât sakejjhâ' ghi' sè ghâdhuwân motor otabâna mobil Carry dengan nomor polisi S. Eko agrop taman. Pindhâ'aghi, ya. Tao korang lèbât, ya, kana' rè, ayo. Kak Sahyono nèko sè akarja, Kak Paratoyo. Adhu, madhâ lèbât-lèbât. Sè andi' mobil Carry S nomerra ta' onèng, ghi. Pindhâ'aghi karana ka'dinto bâdâ mobil kalowaran. Mon sella' ya, ghi, pindhâ. Heeh. Kak Surikna juga. Letter S, Lamongan. Dhu ta' langkong nèko jhughân mon lèbât, mon sella' lèbât dhâggi'. Nèko Rusti ponapa dhâ-bâdhâ, bilâ taman indah tanto Kak Paratoyo. Korang mantep. Si Janoko wa' ta' katinggalan Rusti. Along-polong Surikne. Salut, salut. Arassa senneng taman indah. Soè ora jamu. Jamu. Ora. Mari engko', Kak. Iyâ. Ma' ta' nyaman ko' mèngghir ghâllu lèbât, Kak. Jhâ' rèng lèbât tè sella' dhika. Sella' kaè cocok duri, Kak. Udah rèng lèbât, to. Nèko agrep taman indah. Iyâ, iyâ, teppa' ngatengngaan, Kak. Sayono sè akarja. Paratoyo. Lèn-jhâlân namong teppa' è tengnga, ghânèka tanto kobâsa. Bilâ mèngghir, cocok duri. Bilâ mèngghir tantona. Yo. Wa' Rusdi, pon marè ngèrèm, kana-kana pon padâ ngèrèm. Kerja sama anèko parlo, ma' ta' lako mèngkir malolo. Sama kerja, sama kerja. Aro atro. Yo, yo. Jhughâna pandi. Samangkèn padâ long-polong pandi. Paman Inan Pak Martoyo. Tarètan Martoyo budi sakerja. Goyang, goyang. Andi' niat bân tertegak. Karajâna Taman Indah, terasa lametta, terasa lametta, Cahyono, 45. Oh, oh, oh. Cahyono akarjâ. Wa' Ka' Cahyono sè akarjâ. Bagus. Pa' kalèbun Sahrul wa' pon ngèrèm Mas Noto. Anaknya siapa, eh? Cahyono sè akarjâ, karjâna terjhughân salameddhâ mandhâr ontongnga. Amin. Dâr ta' mangghiyâ coba, ta' padâ bân sè laènna. Yo, yo. Pèssèna èsolor. Wa' Mas Noto bân Pa' Kalèbun Sahrul Ka' Partoyo. Iya, Ari Panji. Bagus. Katowana Joko Mesat. Nèko sanonto pon padâ ngèrèm neng è panggung. Ila Taman Indah tanto. Yo, yo. Karajaan. Ka' Ari Panji nèko pon ngèrèm. Mang, memang. Oh, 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 oh. Lal, lal, man hilal. Yo, ho, ah, ho.